Sì, qua che faccio la terza. Adesso. Vieni, Luca, vieni. Poi vieni morto, sì. Anch'io.